Syalom ras mejuah-juah bage pe selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen kekelengen kami. I bas wari Minggu enda, sada pemere Dibata i bas kegeluhenta si cukup meherga kal siakap. Sebab i bas setiap wari-wari si ibentasi kita, la terlepas uga Dibata mbereken kegeluhen si tuhu-tuhu man banta. Janah i bas kita ngaloken kegeluhen enda, melala sura-sura Dibata lako banci sicidahken i bas kegeluhenta kerina. Mari kekelengen kami, sope denga ipeseh kami renungen enda, gegehta tetap rehna i bas Dibata nari, sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, nuriken kebenaren kataNdu. Kengasupen dingen kepentaren kami sebagai manusia terbatas kal. I bas kami ngangkai uga belinna kuasaNdu reh ku doni enda. Bapa, i bas lias ate ras keleng ateNdu mindo kal kami perkuah ate Bapa. Ajari babah kami erbelas kerna Kam, Tuhan. Pengasup kerina si ngaloken kataNdu i bas wari Minggu enda, nambahi kiniteken ras semangat ersaksi tole banci ipersembahken kami ras icidahken kami bas kegeluhen kami kerina. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin. Perpulungen kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, erpalasken 1 Yohanes pasal 5 ayat 6 seh ku bas ayat 12. Kata enda iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Kesaksin kerna Yesus Kristus. Yesus Kristus me si enggo reh ku doni enda. Ia reh alu lau lakon peridinNa ras dareh kematenNa. Ia reh labo alu lau saja, tapi alu lau ras dareh. Janah Kesah e jine naksiken maka si enda tuhu me, sebab Kesah e kebenaren kap. Dage lit telu saksi, Kesah, lau ras dareh, janah teluna sada kesaksinna. Tek kita nandangi kesaksin manusia, tapi ndauh gegehen kesaksin si ibereken Dibata. Janah enda kesaksin si enggo ibereken Dibata kerna AnakNa. E maka kalak si tek Anak Dibata enggo lit kesaksin enda i bas dirina jine. Tapi kalak si la tek Dibata enggo ibahanna Dibata e perguak, sebab la ia tek kai si enggo isaksiken Dibata kerna AnakNa. Enda me kesaksin e, Dibata enggo mereken man banta kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, janah AnakNa e me sumbul kegeluhen e. Kalak si lit i bas ia Anak e, i bas ia lit kegeluhen e. Kalak si la lit i bas ia Anak Dibata e, la lit i bas ia kegeluhen. Cibarenda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita memasuki kebaktin i bas wari Minggu si sendah enda, alu tema Kesaksin si Ibereken Dibata. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina perpulungen kekelengen kami, bage pe kerina kita serayan Tuhan si ikut bergabung i bas channel YouTube kami enda. Wari si sendah enda, i bas wari Minggu enda, sada hal iingetken i bas kegeluhenta, emkapen kita sering sekali bersaksi kerna Tuhan. I bas kita ersaksi kerna perbahanen Dibata i bas kegeluhenta enda, dengan berbagai cara ras uga kita mengalami kegeluhen i bas penampat ras kekelengen Tuhan nemani kita, ras si debanna melala kal si banci sisaksiken kerna perbahanen Dibata i bas geluhta. Salah sada disinen i bas kitab Job pasal 36 ayat 22 seh 33. I jenda pe Job ersaksi kerna uga perbahanen Dibata man doni enda. Cara Job naksiken Dibata emkapen melihat alam semesta. Uga Dibata njadiken si nasa litna. Uga Dibata memisahkan antara siang dan malam. Uga Ia memisahkan antara cakrawala ras si debanna si enggo iaturkenNa rikutken inganna. Job melihat uga kemahakuasaan Allah e. Ise kal pe labo ngasup enda ngelakoken perbahanen si ilakoken Dibata e. Enda me si isaksiken i bas kitab Job, bahwa yang dia melihat bagaimana cara Tuhan menjadikan segala-galanya yang ada di bumi ini, itu adalah cara Tuhan menunjukkan satu perbuatan dengan kuasa-Nya. Jadi perbahanen Dibata e ibandingken ras kengasupen manusia, bagi si ituriken Job i bas pasal 36 enda, kai-kai kal pe kita lang. I japa pe kita labo i je, dibandingkan bagaimana hebatnya Allah merancang dan menjadikan segala sesuatu. Jadi arah kesaksin Job enda, tentu kita pe i bas kegeluhenta enda, ibabai, ipersingeti kal kita rusur sejauh mana kita memampukan kemampuanta, pemetehta lako ngangkai kai si ilakoken Tuhan. Tentu la pernah jumpa. Uga gegehna kita belajar memahami uga cara Dibata e berpikir merancang segala sesuatu, la dat kita tampukna. Ujung-ujungna erbahanca kita enda menjadi kegeluhen kalak si la tek man Tuhan, adi siukuri cara Tuhan bekerja. Sebab la e baginta. Baginta emkapen bagaimana Job menyaksikan dalam hidupnya, hebat Dibata e. Kita pe e kal ngenca iarapken Tuhan i bas kegeluhenta kerina. La perlu ukurindu cara Tuhan bekerja. Tapi bagaimana kita mengimani karya Tuhan itu, enda me dahinta nggeluh bas doni enda. E maka masuk kita ku bas perikopta i bas wari Minggu enda, kekelengen kami. Banyak manusia bersaksi, tapi langa tentu kesaksinna e benar. Tapi sada hal si perlu ialoken kita kebenaran adalah dari kesaksian tentang Allah itu kita melihat dari diri Yesus Kristus. I jenda me Yohanes berusaha mengangkat dan membela asa ukur ras gegehna uga kin kebenaren Dibata arah diri Yesus Kristus. I ja i bas paksa enda, kekelengen kami, satu hal yang perlu ibereken keterangen si jelas i jenda emkapen, erkiteken i bas paksa enda lit pengajar-pengajar sesat, aliran-aliran gnotisme ras si debanna. Si kin i bas aliran-aliran si sesat i bas muncul i bas paksa enda, si kin sama sekali tidak percaya tentang kehadiran Yesus bas doni enda. Apalagi Yesus itu dikatakan Anak Allah. Apalagi misi pelayanan si lakokenna emkapen misi Allah itu sendiri. Penentangan terhadap pengajaran dogma Kristen tentang keberadaan Yesus e tuhu-tuhu itentang aliran-aliran i bas paksa enda, salah sada Gnostik. Alu enda me Yohanes muncul dari suratna enda, dari pemberitaanna enda, uga kesaksin Yesus Kristus si banci iturikenna. Arah iman ras kiniteken ras pemetehna enda, dia tetap memegang teguh kebenaran itu, tetap kebenaran e milik daripada Kristus si enggo ipadanken Dibata man doni enda. Janah kesaksin si banci igelemna emkapen i bas lau ras dareh. Arah tanda peridin i bas Yesus menaken kerina pendahinna i bas doni enda. Bage ka pe i bas ia ndalani kerina dahin si enggo padanken Dibata seh kematenna i bas titik darah penghabisen guna kekelengen Dibata man doni enda demi keterkelinen manusia. Jadi kerina enda Yohanes percaya akan kebenaran itu terjadi i bas diri Yesus Kristus. Janah Kesah e sendiri me ersaksi kerna kebenaren Kata Dibata e. Kerina si itolak ajaren-ajaren sesat i bas paksa enda, enda tuhu-tuhu tetap ditentang oleh Yohanes, nuduhkenca uga ia erberita kerna Yesus Kristus e, si kin enda ibereken Dibata man doni enda demi satu misi keselamaten man doni enda. E maka uga Kesah, lau ras dareh e, tentuna enda erberita kerna kehadiran Yesus i bas doni enda. Uga Kesah Si Badia si kin enda teridah ketika Yesus telah naik ke sorga, Kesah e pe tetap lit denga bas doni enda, lako banci menjamin kehadiran kemahakuasaan Allah e bekerja bagi setiap orang yang percaya. La terjeng e ngenca, kekelengen kami, kalau kita berbicara dari air. Uga kin lau si nuduhkenca bahwa Yesus i bas pembaptisenna memulai segala pekerjaannya di dunia ini. Ras pe i bas ia enda ngelakoken dahin si ibereken Dibata man bana demi misi penyelamaten man doni enda, teridah terbukti arah kehadiran Yesus man doni enda. Jadi manusia boleh bersaksi, nina Yohanes, tapi langa tentu manusia si ersaksi e benar. Tapi ketika Allah itu sendiri ersaksi kerna Yesus Kristus, tidak diragukan kebenarannya, karena kebenaran itu sendirilah yang akan menguak ise Yesus Kristus si reh ku doni enda. Kesaksin si ibereken Dibata kerna AnakNa man doni enda. Adi secara logika kita lalap berpikir pekerjaan Allah itu, la kin kita tek? La mungkin. Gualah maka bage ateta. Mulai Yesus ada di dunia ini, mulai Ia enda enggo lit beritana lahir ku doni enda, mulai bas bertin nari, semua itu membawa pertentangan bagi manusia yang tidak percaya. Kerina e erbahanca perdebaten si erbahanca terjadi kekacauan, seh makana kalak si ngaloken berita yang tidak jelas itu betul-betul menolak tentang kehadiran Yesus. Tapi Yohanes memberitaken i bas paksa enda Kesah Si Badia si ngajari kita untuk paham betul kehadiran Yesus membawa misi keselamatan itu adalah benar adanya. Terdauhen si idah i jenda tole ikataken i jenda, kalak si tek nandangi Anak Dibata e enggo ibahanna Dibata e menjadi sumber kesaksin kerna Anak e. Tapi kalak si la tek nandangi Anak Dibata e, ijadikenna Dibata e perguak, karena dia tidak percaya tentang rencana Tuhan. Janah i bas renungenta i bas wari Minggu enda kekelengen kami, mbabai kita kerina perpulungen gelah ula latih kal siakap ngangkai kata enda. Uga enda mbereken jawapen nandangi kalak si la tek mesera kal. Kai pe ninta jabapina lalap. Uga pe nindu mbereken pengajaren e adi la kin tek menolak bas sia-sia luas akapna kita ngerana. Tapi i bas khotbah Minggu enda guna ngaloken Anak Dibata e i bas kegeluhenta, cara Tuhan menyaksikan Anaknya yang tunggal itu arah Yesus Kristus, minta kekuatan kepada Roh Allah yang mengajar kita. Adi memang kita percaya, la mbuesa kal si tuntut man Tuhan, sada ngenca si tuntut. Uga maka aku percaya dan mengimani segala karya dan pertolongan Tuhan. Tandana keleng atendu man kami, Tuhan. Ajar kami setiap wari. Itu adalah doa dan harapan kita. Labo man ukuren uga kal Dibata erbanca kerina e. Cubaken min tatap langit ah. Kuang ban Dibata langit enda ninta. Banci nartaren bulu bukta kal te ngukurisa labo lit jawapenna si dat. Bingung ras la kin terukuri kita cara Tuhan bekerja bagi dunia ini. Tapi Roh Allah itu membawa kita, hidup kita, membuka mata rohani kita. Melek banna kita, lako banci ngidah uga pekerjaan Roh Allah itu mengajar kita untuk bisa memahami tentang pekerjaan Anak Allah itu sendiri. E maka i bas minggu enda erpalasken tema, kesaksin si ibereken Dibata. Kesaksin si ibereken manusia belum tentu membawa kebenaran, tapi yang menjadi gelementa ketika Allah itu sendiri ersaksi kerna AnakNa si Tonggal e. Inilah yang menjadi kebenaran yang mutlak. E maka uga Dibata ersaksi kerna kai si iberekenNa man doni enda. Adi sibandingken pe i bas kitab 2 Johanes 1 ayat 3. Kai si ilakoken Dibata ras AnakNa Yesus Kristus emkapen mbere lias ate, mbere perkuah ate, mbere kemalemen ate man banta kerina. Kerina enda sebagai kesaksian perbuatan Tuhan. Perbuatan Tuhan erkiteken bage pedulina ras kelengna atena kita. Maka iberekenNa lias atena, kemalemen ateta, perkuah atena e, tetap enda iberekenNa sebagai bentuk kepedulienNa man banta kerina. Tandana Ia peduli man banta sampai saat ini. Mari kita rasaken i bas geluhta. Adi la kin siakap perbahanen Dibata si mbelin i bas dirita, begitu sulitnya perjalanan kehidupan di dunia ini, banci kita hilang arah dan hilang kendala. Tapi Dibata kuh dalinna lako banci menyelamatkan setiap orang yang percaya kepada Dia. Endam ibabai kita wari si sendah. Uga maka i bas dirinta e kesaksin si ibereken Dibata e bisa kita terima dengan iman percaya kita. Karena perbuatan Tuhan bas kegeluhenta la pernah meneken kita. Tapi rancangan yang begitu baik dan rancangan damai sejahtera e, rancangan si maba kemalemen ate e, e pendahin Dibata si iberekenNa man banta. Sangap kal kita, malem kal ateta, cidahken kemalemen ateta e, Tandana kita ngergaken cara Tuhan bekerja bagi kita, ngaloken kesaksin si ibereken Dibata e. Belajarlah untuk setia. Belajarlah untuk bertobat dalam kehidupan kita. Belajarlah untuk menguatkan iman dan percaya kita kepada Tuhan. Sebab kerina kesaksin Dibata si iberekenNa man banta, tujuannya untuk keterkelinen kegeluhenta ras Dibata. Enda me sebagian kata si banci peseh kami, gelah kata enda paling tidak menggugah semangat ras pe iman percaya kita kepada Tuhan. Melala denga si perlu siperlengkapi, tapi sebagian enda banci bereken kami renungen i bas wari Minggu enda. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken kerna keleng ateNdu, Tuhan. PetangkasNdu kal pemereNdu ku bas doni enda, gelah i bas kuasaNdu si ersaksi kerna kai si iberekenNdu man kami, labo gegeh kami jine ngasup ngalokenca, tapi ajar kami melalui iman percaya kami, Tuhan, gelah arah kiniteken enda mengubah cara pandang kami, perbahanen kami, pengerana kami ras perukuren kami, guna iterapken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Enda me toto dingen pengarapen kami i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amen.